kosto nango khao, omo hai khe rok nukhe 2-3 lakh ni mote no oro je bwthai chwng phalka hwnkhe mano. Taga khamwi thangna khe tang khainai ba. Borokno chuba khe hamari mano, dophani bagwi kolomtwi khiklai choba khai khe dophani joto borokni hamari mano hinwi joto salaio. Phiyaba dophani bagwi satung watwi hinya samung khaimani logi logi nok nukhungni kok uansugwi bwsa bihik nukhungni borokni kaham thinang uansugwi omotwi bulung eba anaros bagan khlaijakmani. Phiyaba dophani samung khaina thangthani buini mokolni kenao kwlai tabuk mwnwina boya, kamna boya, kha khamjagwi ma tongkha Tipra Mothani samung tangrak adong borom gwnang Paritosh Debbarmani nukhung. Patimung 48 Koromsora bai khopjak Longtorai Valley Bishnu Debbarma Para kamio. Aswk simiya kamini tei khoroksa takhuk mung Uttom Chhetrini rubber buphang chara sudu si phiyokliya samung sitra tangnairok sokchawi ribaikha. Kolomtwi khiklai hapung hathai kawi dophani choba khaimani logio samung khai thinang kwchwngni kok uansugwi omotwi bulung kaimani phiyaba tabuk hodao uansuk sitra uansuknairokni mokol kenani jarwi birmano kwlainani nangkha. Khwnai naidi borom gwnang Paritosh Debbarmani hik Rebecca Debbarma kha khamsawi tamo kok sakha. Abo to je hor khamu hwnwi samani kubui no ang bo tak phai nai phaijak, ang aswk din simi to nogo kwrwi. Hwnkhe ani bwsani porikha choli tongma bagwi ang Dumasora thang tongwi o. Hwnkhe tak phai nai phaimani khwnawi ang bo paran borok rokno ano call khai sahoka. Hor nang tongkha hwnwi. Hwnkhe ang chini nokni bo kwrwi hwnkhe nogo bo bai thangjak aguli o. Hwnkhe ang bono sahorwi ri rwkha hor nangwi tongkha po hwnwi. Hwnkhe bo phat phat khe ungko fire service rokno call khai hoka. Hor se buthar malai liya paran borok rok bo. Hwnkhe borok phailai bok bo chuba phaibai khe jotono phailai iko tak phai ang nai phaimani omo hai khamjak no nuk phaio. Garing rok kwrwi kha jotono kham thangbai kha. Abo kuno political issue rok tong no na kuno bektigoto sotru rok da tong amo hai rok? Bektigoto sotru hwnma to chini kuno kwrwi amo hai. Hwnkhe ang bo aswk political issue da hwnwi sanani amo na tamo ang bo amo saslap maya. Tangwi hwnkha hwnkhe tabukni jora bai ko jotono hamya boyar sipsai tongma jora. Kom hai nang tongkha ang bo saimaya bahai khe nang phaikha amo. Tam himale thanai bosio bo norokno omotwi bagan hai khe bo onorso bagano hor nangkha. Taklai bo same time no omo hai khe hor rijago. Tam hwnwi uansuk? Same time o mamang nwi kom hai jora o hwnkha hwnkhe hor kham khamwi thango. Hwnkhe tam sasina hwno. Abo bui joliwi da wngkha na tamo wngkha. Nasik maya da wngkha kaham buini ang bo sai maliya. Hor khamjak nuk phai khe belai no dukho nango. Tang hwnkhe aswk bosor brum brum no chwng poriskar khai khai abo amtwi kheno sap khailai hai khe tonglaimani. Belai kheno kosto nango khao omo hai khe rok nuk khe. Emne bwswk kani rok kana bai norok omtwi kha? Chini abo 15-16 kani rok kao. Motamuti bwswk marini rok khamwi thangkha na? Khama khe to ayang bo sini simi bagan to tongo. Motamuti je wngkoni 2-3 lakh ni mote no oro je bwthai chwng phalka hwnkhe mano. Taga mo khamwi thangna khe tang khainai ba. Hwnkhe norok khammani bisingtwi kuno PS hai khe thana rogo kuno application hai khe ba yorok da khaijak kha? Tak chini iko chini wngko song khaijak, chini bai song rok, chini ata song rok phaibaijak. Borok tam khainai ang bo saimaya ani logi songbo nogo kwrwi hinkhe ang bo kun khainai pala chap maya tabuk borok je khailainani bong thani ang sai rwjak hinkhe yaphar rwjak. Nini bumung ba? Ani bumung Rebika Dangsu. Kamini bumung? Kamini hinkhe Bishnu Debbarma Para. Ame to investigation ba ko motong ya khodo inquiry o. Prothom tabuk preliminary porjayo tongo. Hingkhai prothom digi hingkhai chwng tini 5ta somoio ko khobor mankha thana hoite no, thana o ko GD o no ko khobor mankha je yang Bishnu Debbarma para o Poritos Debbarma, hwnkhe tei kaisa hwnkhe Uttom Chetri boron bagan khamkha hinwi. Hwnkhe Poritos ni bon khe anaroso. Anaroso boni oro prai 16 hectare hai tongo jaga. Hwnkhe oro bisingo bon nursery tongo 12 hoite 13 hajar. Omo khamwi thangpaikha jotono. Bwswk rang mari rokno khamphano sir? Boni omo anumanik bazar mullo jeta chwng kumo khai. O malik ni loge kok sawi bo kumo khaima hwnkhe bon loge prai 3-4 lakh hai khamwi thangkha hinwi sao bo niji. Hwnkhe tai kaisa kumo Uttom Chetri hin tongo. Uttom Chetri bon hwnkhe rubber. Bon rubber bo bon bo 200 ta ni upor khamjak hinwi sao. Oro bon bo khoti wngkha prai 1 lakh hai rwno. Emo twi hinwi sakha. Sir, hwnkhe bad baki emne tabuk to inquiry choli tongo. Sir, amnini sinimung? Ani mung khe Inspector Dabida Reang, Monu Thana. Hambai. Hwnkhe tam tam manwi khamkha? Manwi khamma khe rubber buphang kham thangkha joto, ang ek side ni pura. Bwswk rok no buphang? Mane 200 kacha kachi wngna. Bwswk rang marini rok khamjak khna? Mane 1 lakh ni upor wngnai khammani rok. Kamini bumung tamo mama? Kami Bishnu Debbarma Para. Nini bumung? Ani Uttom Chetri. Naimwthangni adong rok phaiwi rok visit rok da khai paikha. Hai khe borok. Yang anaros bagan dike cover khai mangkha, rubber bagan dike hap maliya gari. Oro joto kham paikha. Fire service rok phaikha. Phaikha. Fire service jodi somoini mote sok paiya khe bebak da kham paikha. Pura kham paikha. Bishnu Debbarma Para o koi poribar khana? Tamne 300 ni upor wngnai.